el Turbolevo? Tot el dia esperant el Jordi, me cago en ella. Joder, tío. ¿Ves? Buscar más alegría. ¿Eh? Sí, ya te han enganchado. Aquest vídeo quedarà censurat. Quedarà embargado. Hòstia, aquest tros l'he de censurar. Joder, que no hi quebo! Ai! Ai! Au! Apagarlo. Has quedat filmat! Joder, vaya baixada més xula. Ja ves. Mira per la dreta. Mira, mira com s'ho mira l'Ada. Hola! Hola! Oh! Que fort em sembla! Pa burro! Jo no! Va, no et quedis, va, tira! Ara!